Like a buffet. ¿Buffet? Él llegaba solo a traerla, no llegaba a hacer la visita, a veces llegaba, a veces saludaba, a veces no. Pero variable. Aparte de eso, eran muy felices. ¿Cómo hago la veía? ¡Aquí estoy! ¡Aquí estoy! La piscina con el tamaño de la piscina que no es vestido que tiene. No, pero aún así la... El más gay. Hey, Ay, qué lindo. queremos una entrevista con el más gay. Yes, es usted. Turn the camera on there. ¡Soplálame! Buen aire. Eso, llamarse fogata, a mí narrar historia. Él ser un bombero. Muchachos. Prima. Sí. No permítame. Que conviene la Niurka Marco. ¿Cuál es Richarito? A mí me habló. Richarito es el Vaya, te ayude, ¿cómo están? el bueno. Dice que yo sí, que voy.